कमाया तेरा। क्या गुंडा बनेगा रे तू? अरे। नहीं, झूठ बोल रहा है। ओ भाई, ओ। चले, एक काम कर, 200 रुपया दे और 50 रुपया काट ओवर एक्टिंग के वजह। Hello guys, haino hai lamsogo nokno ani vlog o tini hwnkhe ang first time vlog khai tongo. Hwnkhe chwng tini hwnkhe town hall kisa hamnai nongo, nok nugwi manai town hall o hammarok. Hwnkhe ani logi tongo. Dogo se tabuk ready setting bai chwng thanani wngkha, nwng kutlang haida. Tini bagwi dogo se nang. Chabi ang thana ang rinai, nwng dogo sana ba? Light tiklangma sana? He, diriya tongtho. Bwrwi borok ni phone rok kapar khe saraya khe wngya ja. Hwnkhe light tiklang kha do. Bo chwng nongkhorlai sinai room ni. Juta bo kainai khai ko. Open. Nwng tini bagwi doctor ri do. Ang khai vlog a. हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा। Abo song khulung maya. Mano, mani khe phai ang tongo. Ne. Bwrwi. Bwrwi rok tala kaisa se rimaya o kupa. Maya wngya, o yago manwi tong thani, omo rom maya. Nga tabuk khe chwng yango thanai view nai nai di yango. Sarik ni kisa salthanda ni ba nung ta. Mo je ang ma ringjak kha, mo amlai bwthai nai nai pura sakan simi tola jora ang jum. Pura bwthai ma ringjak. Sabo sabo tak twi jora rogo kutuk chum berai kisa comment khe sanan tapok di. Ang khe chumu, ang comment khaio. Mo khe chumpu. Tabuk wngkha ang town hall gate bising habwi tongo, mo hwnkhe gate nog nugwi mankha na. Finally chwng sokpai kha tabuk khe o jaga naising nai rok sokpai laikha kwnwi no oi chair tongo ui ui. Nwng tam tam kana sadi tabuk. He? Nwng tam thaisa na? Kai ang khe kanai. Ang tam kana saiman. O sakani je kwlaimani o sorok kwlai. Oboni bising kanai. Nang khe kisa langma kok thang. Oro ang tak second time khaijak. First o phai phuru ang video khlaijak ya. Abo hwnkhe second time. Mic on khaijak diba? Sap sap no. Omo hwnkha hwnkhe. Sorry guys, mistake wngkha do. Oro hwnkhe muikhum rok, takhum rok. Nai benda sana. Kalai thiyok mana nai. Bak ang kawai nong nai nai tong. Ang hani sebe pang kor kha kawan. Phunar bi. Phunar bi. Ese nong khna klai khamo. Ai, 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 ai. Ang kani these sana. Sana ko. Nang sana thang. Ei sibuk. Thane. क्या गुंडा बनेगा रे तू? अरे। नहीं, झूठ बोल रहा है। Ha phaira gya ba. Ba ha phaira gya da. O sai sing ba ba. Ene tong tong tong. Hai cha, ang yang ti tong tin hor no no. Ang juta thik tongo. Kita KTM RC. ZX. Chair rok hai mama tirak sokmani. Apan sok tong. Ma khamo phunga nai titiya. Ha? Sama. Ang kiri ma. Ayang te hanai. Ha, ai ne. Bairo ko thansi tam sikirgo. Noron nana mo bwswk kwchang bai. Mon halak na sibe. Ta amar sorkoi nai na. ओ भाई, ओ। चले, एक काम कर, 200 रुपया दे और 50 रुपया काट ओवर एक्टिंग के वजह। Or khaisa re phuru ba tirong ta. Hade. Amar. Na, hingke phaiman do phaira. Are. Taran de kono. Mal mang hai nang phaisidi. Paikha le ning kamsok. Ning phungka? Ang oro sokhna tabi. Bana? O jaga ni. Cha. O koloma da. Dikha nai lega na bo bo dikha nong. Kawi nong khori. Guys, ang tao jaga ni nong honai. Tro jumi mak. Wa. Wa, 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 wa. ए, उठा ले रे देवा, उठा ले रे बाबा। Kating lai tong. Thelega. Cherai phuru hwnkhe jotono tongthogo, tor thaka hwnkhe se tongthok phano nijini niji tongthokmung thango. Cherai phuru khe dol dol tongthokma teisa juda. Tam khaili borok no. Tamo khaili khe sanani liya borok no. Tabuk hwnkhe chwng o jaga kisa enjoy khaiwi nongkhor tongo. Hwnkhe. Sira ano yak kisa kisa moto. Aphano hwnkhe allergy ni bagwi moto bo. Hwnkhe norok nai tongdi tabuk hwnkhe chwng Kamalpur thanai ogirwi tongdi. Khar thanai abo video khaio na. Gate chwng hapmani. Tabuk hwnkhe to chwng nongkhor tongkha. Bazar o video khlaina phano khlai manliya, mobile charge kwrwini bagwi. Tabuk hwnkhe chwng bazar o hati rok khaiwi bara o kiphilwi tongo, hwnkhe norok bai bara o thangwi direct khlai sinai. Tohan kisa twi hwnwi yang helep tongo. Nini bothi dan slai panda buk tamo. Yang hwnkhe alu, alu bo kisa song chanai, nok nai tongdi. Moso rok nana mo kom hoi thama kya. Tamo khe piyaj add khainai, majon tajon moso rok. Mo nwng tamo swtwi di se. Kaisa khna. Wngkha, colour wng sukha. Tini hwnkhe chwng room bisingo mai ma songliya, tamni hwnkhe chini room bisingo andra gundra current habya, mane khe line habya to nosto wngjak, hwnkhe khwna se swnamwi phainai kok, hwnkhe aboni bagwi chwng tabuk phataro, thapa kaisa tongo, amoni bolo songchana hinwi ta. Chini mangso iko yango. Kolnai kol tong, kol mang, kol mang, kol mang. Bisma kujja man kol tei, wa kol mang song se. Bolo sing jak ta. Aske kol mang, aske kol, aske kol, hai ke kol mang, kol mang song se pura. Chini room bisingo andra gundra wngja. Nongna phunukna nang. Nasle ko. Chini oro khe current kwrwi. Chini oro khe current kwrwi, abar yang phatar khe belala current abo. Sudu chini mo, sudu chini mo room o simi kwrwi ta, hwnkhe tang hamsa, hwnkhe nai tongdi ang tak thapa rok naharwi thik khaigwna. Iko omo hwnkhe chini thapa, oro chwng mai mui songchana kwlaio, hiling mangmo saichung paino. Ai nang phaisa paiya le mo, iko ang hwnkhe bol, ang tak bol simi pan nahar ton sini. Norok bol rok kai malai suan lengo ang bo. Tai camera romna nango, tai torch na nango, obo hai rok hwnkhe lengo bel porishrom. Norok bai direct reka bai malai sinai khe. Tabuk hwnkhe ang o jani, mane khe o jagani thapano bangkhanai oro tubu khai ko. Oro tubu khai ko bol twi. Ang twi rok khok tongwi nai video rok khlai manliya, iko tabuk hwnkhe mui munui se tongkha. Hwnkhe teksa tongkha tikhlaiwi ang mai rok chasinai ta.